Warisi Ruskin Bongi Tales and Legends of India Hairiba Larik to the Gi Artha Handokcharaga Pathok Sabani. Thaina Mamangaida Bharat ki Mafam Mamada Ningtho Amakak Palami Mahaksi Sagol Tobada Todok Hendokna Haisingba Mi Amani Kayamok Yamna Haibagi Haibabu Mahakna Sagol Tobasi Akan Banuk na Humbagi Matongni Aduga Sagol Singnasu Ningtho Sibu Masak Munna Kangi Asigum Mamakonsida Ningtho Sibu Sagol Gimapu Ibungo Haina Miyamna Sonei Ningset Panayamna Lairabasu Ningtho Si Masa Amata Poksadabana Aduk Kimatik Matwai Nungairamde Maramaduna Mahak Laisang Amadagi Laisang Amada Koina Salami Aduga Mahak Lai Kurumzay Adubu Mahak Laina Sanbidabanara Karino Kanabadi Amata Panglamde Mamay Tangda Ningthawaduna Narda Muniga Tanarami Ningthongna Asumna Hangzay Munidep Aina Isorbu Karamna Seba Tawjagadage Aibu Isorna Karamna Sanbigadage Aihak Luhongba Sahi Mga Sure Adubu Aigi Imeta Isadi Amata Uba Pangdre Matamaduda Narda Munina Haire He Ningtho Nahakna Brahmagi Asoba Laisang Amakak Saw Adu Airabadi Isorna Nahakpu Tawzan Bibasu Yai Masigi Matungda Ningthongna Mahaki Manai Masalsing Amadi Kudhaibasing Kaukatlammi Aduga Laibak Tuda Kwaidagi Hena Chaoba Laisang Amakak Sananaba Taurang Taurammi Ningthongna Manai Masalsing da Amuk Makata na Asumna Hairami Taribra Nakoi Laisang Se Achoba Upambi Ahumdagi Hena Wanghangadabani Aduga Madugi Manungdo Sanagi Masu Sangadabani Ngaurok Ngauba Marble na Maton Yongna Siri Hapkadabani Asumna Tha Kharagi Matungda Sanagi Laisangdu Saba Loiki Laisangi Akoibada Hailei Uwa Kaya Marumna Ikoi Koshille Numit Kudingi Ningthowdu Laisang Sida Laklammi Aduga Brahma Kauba Isor Amasung Mahaki Loinabi Savitri da Ngamzaba Katlammi Aduga Kurumjarammi Nongmadi Ningthongna Laisangda Laklaga Lai Kurumlingi Matamda Mahakna Kachariba Wasak Adudagi Maibul Amakak Paithorakki Aduga Maibul Adudagi Ahuba Konjelda Asumna Hairaki He Ningtho Nahaki Ningzabasida Aihak Pele Ai Brahmagi Loinabi Savitri ni Nahak na Pamibasi Karibuno Ningtho Tanik Pa Konjelda Kumlammi Imalailembi Aina Aigi Ihut Silhongna na ba Isanupa Amatang Pamsay Pare Haujikti Nasanupi Amakak Aina Piragani Asi Hairam Laga Maibuldu Mutkre Matungda Matamgi Matung Inna Maharanidu Angang Nupi Masa Amakak Poklammi Maduda Konungdu Haraw Tayamba na Pungnin Hek Nilli Angang si Brahmagi Loinabi Savitri na Thabirakpani Haiduna Angang sigi maming si Savitri Haina Kaure Matam na asum hawkiba na Savitri Mapung Maray Parakledo Matam sida Mapaning Thongna Mahakpu Thazayonjanaba Kalakle Maramasina Masanupibu Thangnaba Laibak Singgi Ningtho Masa Singgi Maraktagi Apama Bor Kanjasanu Haina Kalammi Mahakna Masanupida Nampu Hapusu Tawningde Maramasina Nongma Ningthona Masanupida Asumna Hairami Sanupi Nahak Mapung Maray Parakledo Thazayonjabagi Matam Yoroklabani Nangnabu Pamlabadi Thangnaba Laibak Singda Satlaga Ningtho Masa Singsigi Maraktagi Apama Bor Kanbayani Nangna Apamado Taw Savitri Mahaki Bor Thirage Haina Sap Yungna Leple Mahangna Thigadoriba Borsi Maral Mathum Laiba Ningtho Masa Singi Maraktagidi Natte Arapada Umangda Lairiba Lining Eba Singadugi Maraktagini Mahaki Asangba Khongsat Chatpa Yaba Sagol Gari Lei Mahakna Mahaki Sagol Gari Thauba Misaktuda Mahakaloinana Umanglomda Thongnanaba Yathang Taurammi Adudagidi Makoi Sagol Gari du Tonglaga Umangduda Pung Kaya Marum Pawraga Laklammi Sagol Gari Thauba Nupaduna Savitri da Mangda Lining Pham Amakak Lairi Haina Hairammi Matamduda Ningthau Masanupi Savitri Sagol Gari dagi Kumtharaklammi Aduga Anakpada Lairiba Lining Phamduda Changsillammi Laisangdugi Nakalda Una Wanana Kuppa Khangpoksang Masa Amasu Leiba Ui Khangpoksangdugi Manungda Mapokna Pumngau Ngauraba Hanuba Amakaksu Leirammi Tasengba Magti Ahalsi Lining ba Lamboyba Natte Ningthau Amakakni Sahi Kayagi Mamangda Mamit Tangkibani
mahakpu magi yeknabasingna maramdam longsinkhibadagi tanthorapani. Karigumba mahakna magi maramda amuk halakpa tarabadi magi leihuriba imung manung pumnamak tumna hatkani haina kihalakibani. Savitri leptuna mamit tanglaba ahaldubu yenglaga leiringe matamsida umangdu phawraga lakpa sagol amuba thauba naha amakak laklammi. Nahadugi mataudu uraga Savitri matomta sonjai. Nupasi laumi amagi pijat leitengdi setli. Aduga sagol mathaktadi ningthau macha amagum singliamna tongina. Tanjaduda nupaduna ahalduda yamna nungsina kaurammi. Aduga khangpok sangdugi manungda sanglakhi. Matamduda Savitri magi sagol gari thauba nupaduda hairammi. Aikhoi atopa mafam amada chalagumsi. Mafamsida laifam chafam hangasi. Aduga nong nini leiraga amuk halasi. Ahal oiraba mitang maning thauduna makhoibu taram na okpirammi. Aduga ahal duna mahaki punsigi awanungai wari singsu makhoida libirammi. Mitang maning thaudugi masanupa Satyaban Chaoba amalay. Makhoibu maraybak salwadagi sahi kungi mamangdagi yengnabasingna tanthoraklabani. Matamdudagi haungna mafamsida laireklabani haina tammi. Asumna ahal duna wari liringi matamsida Satyabana Savitribu ubamaktada nungsibana ngauraduna Savitribu mitkup khudingi yengduna leirammi. Masigi matungda Savitri amadi Satyaban nungsinaraki. Aduga makhoi ani luhongnaba phawba hainaki. Matamduda Savitrina nongmanini leiraga mapaning thaudagi makhoi ani luhongbagi ayabadu lawba chalukhige hairammi. Aduga amuk halaktuna mahak punsi chuppa Satyabangi matung inarage haina hairammi. Savitrina amuk makhatana asumna hairakhi. Nahaki ahalsingdadi wafamse hairugano. Ai hana ipada hangacharukhige. Adudagidi Savitri mapagi manakta halaklammi. Matamduda mapaning thaudu Narda Muniga wa tanarammi. Savitri bu hek ubamaktada Narda Munina mapada Savitri gi bor phanglaba male haina hairammi. Ningthongna khummi. Oh, isanupi lakledana. Phangi phangde haibado mahak khumjarani. Tanjaduda masanupina amuk hairaklammi. Hoi pabum phangjare. Savitri khu khudak kullaga mapaning thauda amuk makha tarakhi. Pabung mahakto setliba pijat leitengdu uragadi lairaba amagi masani haigani. Adubu mahak tasengdamakti ningthau masani. Ningthauna amuk makha tarakhi. Magi mamingdi kari kawi. Savitri na khummi. Pabung Satyaban kawe. Wa makha taraktringai Narda Muni sakpham khangan hanjilli aduga makhut thangatlaga hairaklammi. Rajkumari nate Satyabandi nahaki bor oina khangano. Savitri momon minok tawraga khummi. Aigidi Satyaban natana atopa amata phanglaroye. Maduda ningthongna Narda Munido onsilaga amuk hangi. Hairiba nupa masasipu kari akaiba leirabage. Mahakpu atopaga haina singlakrabara. Natragana mahaksi pap sianba miga oiraba zatla. Narda Muni makok nonthai aduga khonjel tablakna khumlaklammi. Hairiban pamasato mahaki punsi singjelsi telo haina tamkhrabani. Asibagi lai zomna ngairaga lekhrabani. Sahi amagi manungda ningthau masato soidanamak siragadabani. Wadu tabada Savitrigi mamaidu imak maksinki. Aduga leijaba thauna pumnamak puthoklaga hairaklammi. Narda Muni Dev, nahakna magi aroiba matamdo urabasu, aina magi damak isorda haijagani. Isorna mahabu laukrabasu, sahi amatang oirabasu, mahabu aigi ipuroiba soidanamak oigani. Narda Muni makok nontaraga tumin lepdaga lay, mamay thangda makut thangatlaga amuk Savitrida mangol pirammi. Ibema, santi layba oyo, soidang amtaba oyo. Mathangi numitta miyam tanaba Rajkumari Savitribu atopa lamgi ningthong macha amaga loinana luhonglagani haina lauthoklammi. Adubu khongchattu yamna sangna chatkadaba amadi awaba oigadaba maramna mapa ningthau khaktang loinaraga chatkani haina lauthoklammi. Asumna sem saba pumnamak loire. Sagolgi mapu ibungona mahaki naitom poksabi ningthirabi masanupibu puduna umangda sagol thaurakledo. Mahakna bor oigadoriba mitangba ningthaudugi
mamal yamlaba khudolpot kayamarom purakhi adubo ahal oiraba mitangba ningthau salwagi ningthau adunadi makhoina purakliba atangba khudolpot mayamdu loinamak handokhirammi mahakna makha tana asumna hairammi he ningthau masibo karamna oithokadoribano swargagi mamom loigom ningthijarabi nasanupi asina karamna mafamsida laini aikhoina mabu kari pijani aikhoidi afang sabani aduga tumbasu laimaidani tumlibase matamduda Savitrina tapna nungsina mitangba ahaldugi makhutu pairammi aduga singnaba laita pumnamak masana yajare haina kumlakhi masigi matung nungtilgi matam amuk oisilakle Satyabansu sa tanba chatlubadagi halakle adudagidi Savitriga Satyabanga luhongbire luhongbaduda anakpada laiba lainingba singsu loinamak yahollammi makoigi thaujalna khudolpot oikhi Savitrina mahaki sanalupa arang araki fizol singdu loinamak lokthoklaga mayamgi pukningbu pelhanki sagolgi mapu ibungo ningthaudusu masabu kaina bidai piram labagi matung mareibakta amuk hankhre asumna nongmadagi sayoldagi amuk tha mathang asum haukhre Satyaban amasung Savitri nungsinaba asum hangalakhi makhoi ani asukki matik harau nungairammi adubu mapuroibagi aroiba matam naksilaklabada Savitri masida mangba haurakle masidagidi mahak numit chuppa mapuroibabu thadoklaroi haina khalle ayuk nungthil numidang matam pomnamakta mapuroibabu yengduna amadi ngaiduna leijei aduga ahingi matam phauba thoidokna mahak tumdre nongma mitangba ahal ningthoduna Satyabanda wa yamna hauba umangi maphamduda chatlu aduga wa khara yalusu haina hairammi Satyabana tholakpa matamda Savitri su matung inagi haina khalammi Savitri mapuroibagi matung inarakhi Satyaban isai nganglaga asum lakpa matamda wa hauba maphamdu yaure maphamduda mahak wa yanabagidamak magi singjangdu haigatlammi adubu angakpani matamduda Satyabandu laimaida haithaduna takhre nakna matung inaraklebi Savitri madu hek uba matamda chansilaklammi mahakna Satyabanbu konkhatlaga kaujei asumna tawringai seraksida kadomdagino khanghauda mami amakhak thoraklammi mamidu asum mayek sengdorakle yamna wangba kuchuna sangli tauba mamituna ngangsang ngangba saktam amakhakni makutna mana migi thawai launaba thori amakhak pairi makutna madana gada amakhak pairi haujikti khangle leplibasi asibagi lai zomni Savitri leimaidagi tapna haugalaklammi matamduda Savitrina zomda haijarammi he atoiba aingondaki kari amuk pamlibage zomna khummi aihak matam loiraba Satyabangi thawaibu lawba lakpani asumna hek haiba loibagadi Satyabangi haksangdagi thawai singthokre adudagidi mahak makha pangna asum thuna yangna paikhre adubu angakpani Savitri su zomgi makhongda yalaga leiramle tasengna pukchel sengbi mapuroibabu isorgumna ningjabi amadi mapuroibabu tasengna amakpa yawda nungsiba asengba nungsibagi matik magun aduna maram oiraga mahak zomgi manak nakna paiba ngamlibani asumna pairakpana sangsargi aroiba ngamkhai haibado yausilakle kanagumba ahingba jiba amatana masigi ngamkhaisi hingna lanthoklaga chatpa ngamde mamai thangda zomna amuk hairaklammi Savitri nahak hallo nahak yamna lapna inerakle napuroibagi haksangdo phumluro Savitri na khummi adumna haibino ai hanba ngamloi aina aigi puroibaga lohongba matamda mahaki matungdabu inagani haina wasakhrabani aigi wasakse lai phaubunasu thugaiba ngamloi zomna amuk makha taraklammi chumi nahaki pakhumdo madu tabada ai pungpen pele adubu napuroibagi punsise hingat alo haiba sinataba apamba bor amakhak nizau ai soidanamak piramge Savitri mitkup amatang khalammi aduga ahal oiraba salwagi ningthaudu uba ngambagi sakti phanghanbiyo haina haijarammi zomna amuk hairakhi madumak aina pirabani haujikti nahak hallo Savitri khongpham lengkhidre mahakna khangi madudi kana amatana zombu nungside
लाइसिंगी मरक्ता फाउबा मागी मरुप लैतबनी मरम अदुना सावित्रीना जोमदा चिरोल तौरम्मी जोमराज इबुंगो अहिंग जीवसिंगना लाइसिंगबु लोइनबा लाइसिंगबु पेलहनबा हाइबसे मसिबु यादबा जातला जोमना खुम्मी याइना सावित्रीना अमुक मखा ताना हाइरकलम्मी अइबु नंगना तानबा ngamloi अइना नंगी ननाक्ता लेरिंगैसिदा अइंगोंदा नुंगाइबा अमखक पोक्सै सावित्रीगी वाहाइदुदा जोमदु अदुकी मतिक हराउरम्मी अदुगा सावित्रीदा अतोपा बोर अमगा निजौ हाइना हाइरम्मी मतांगदुदा सावित्रीना अमुक हाइरम्मी अइगी इकुबोकी मांखरबा लमदो अमुक हंजिलहनबियु जोमना मदुसु पीरबगी मतुंगदा सावित्रीबु हल्लो हाइना हाइरम्मी अदुगा महाकी मपुरोइबगी हक्सांगदु लमहुइसिंगना साथोक्त्रिंगै मतमदा महाकी मथौ मंगम लोइसिलुरो हाइरम्मी सावित्रीना अमुक मखा ताना खुमलक्लम्मी जोमराज मधुगी कानबबु करिनो थवाइबु याउद्रबदी लमहुइना चाख्रबसु करिबु खेतनबा लैरिबगे नहाकी थौरीदुना पुल्लगा थमलिबा थवाइदो थादोखिबा थोक्लबदी थवाइदो अतोपा हक्सांग अममुक फंखिबा याय अदुबु हक्सांग अदुनादी अतोपा थवाइ अममुक फंगदबा लैत्रे जोमना खुम्मी नहाक्सी अतै अहिंग जीवसिंगदगी हेना सिंगी फरे अतोपा बोर अममुक निजौ अई पिरमगे जोमराज इबुंगो अईगी इसा चामा पोखनबियु जोमराजना बोरदु पिथोखरे तंजादुदा सावित्री नोक्लदुना खुबाक हौना खुरगा हाइरखि नहाकना तसेंगना हाइखिबा वा ngakpa लाइमक्तमक ओइरबदी सत्यबानगी थवाइबु थादोकपियु अइना लुहोंगदबा नुपा अमत्ता संसारसिदा लैते सत्यबानबु हिंगथंदुना नहाकना हाइदोखिबा वादो ngakपियु जोमराज हौजिकति खंगले सावित्रीगी लौसिंगदु भाप तारे मरमदुना सावित्रीना हारिबदु यारे अदुना महाक सत्यबानगी थवाइबु थादोकपिरे हेक थादोखिबगदी थवाइदु उमंगदा पाइथरक्तुना सत्यबानगी हक्सांगदा संख्रे ngaihak leirabagi matung सावित्रीसु मफमदुदा यौरकले महाकना मपुरोइबगी मकोकतु इनखत पिरम्मी अदुदगीदी सत्यबानसु मिटकप थोरक्तुना हकाम चल्लगा हाइरकलम्मी इस अइदी तुमलुरेदना ngसाइना हौदोरकपा याद्रो नुमिसिसु तादौरेने मसिगी मतुंगदा मखोय अनि खुटका खुसमनना मयुम माइकै पांगलक्लम्मी मयुम लोमदा लाकपगी लंबीदा थोखिबा थौदोक पुमनमक मपुरोइबदा तमजै मखोयना मयुम योरकपा मतमददी ममित तांगलम्बा अहलदुसु तांगलमद्रे असुमना मखोय हराउनरिङै मतमसिदा दुत अमखक लाक्लगा तमलम्मी मदुदी निंगथौगी येकनबसिंगदु लोइनमक हाटख्रे प्रजासिंगना निंगथौबु खौरांगना ngairaga lehori असुमना तमलम्मी मसिगी मतुंग मथंगी नुमित्ता सावित्री अमसुंग सत्यबान मखोयगी ममा मपागा लोइनना मरम सलवादा अमुक हनखी मखोय नुंगा याइफना पानखी अदुगा ईश्वरगी थौजालदगी मखोय सही सामरी रोम पुंसीखी अदुगा मसा चामरोम पोक्तुना नुंगा याइफना पानखी।